difusión argentina al exterior, correspondiente al martes 29 de septiembre de 1987. Mañana, a partir de las 12, horario universal, nos vamos a reencontrar con esta programación. Revista de la prensa de Buenos Aires. Brevemente emite música con textos de Escobar y Walter Johnson, presentados por Walter Johnson. Lectura con texto de Daniel Pievoli. Argentina Científica, el programa que prepara el doctor Antonio Pérez Prado. Y Rock y Pop en la Argentina, un ciclo de Martín Llorza. Quienes participamos en esta emisión, de la asistencia técnica Gustavo Zunino, Martín Sarmiento y Enrique Martínez. En la redacción informativa, Gabriel Caliente, Gustavo N.G. y Claudio Moliterno. Y en la conducción, Luis María Barassi y María Dolores López. Les decimos buenos días, muchísimas gracias y hasta nuestro próximo encuentro, invitándonos a sintonizar a partir de las 23, horario universal, nuestro tercer programa en español.
Gracias, Manuel de Lucas. Vamos a repasar, señores oyentes, son 5 minutos escasos los que nos quedan. Vamos a repasar todos los marcadores porque tenemos completa ya primera y segunda división. En primera tan solo un partido por concluir, el Zaragoza Osasuna, y prácticamente acabados todos los partidos de segunda división. Rapidísimamente, primera división, Logroñés 1, gol marcado por Nadal, Cádiz 2, Mágico y Cabrera, Celta 1, Julio Prieto, Mallorca 1, Tasán, Betis 6, 2 de Gavino, de penalti ambos, Reyes, Yáñez y Maestres, Sabadell 0,